Ытык Күөл олохтооҕо Ирина Васильева уон сыллааҕыта бастаан гжель иһиттэри мунньан саҕалаабыт. Онтон сахалыы иһит, харчы коллекцията эбиллибит. Үс сылтан бэттэх сүүрбэһис үйэ олоҕун-дьаһаҕын сырдатар малы-салы, иһити-хомуоһу мунньар буолбут. Атын дьон аахайбатын коллекционер таба көрөн, сыа-сым курдук тутан, сууйан-сотон, чөлүгэр түһэрэн коллекциятыгар мааны экспонат оҥорор. Бу дьиэни туппуппут, онтон бу ковёру ыйаабытым, амстан, онон чайниктаах аттым былыргы. Дьэ ол онтон идея идея киирбитэ. Аны мантала былыргы мал хомуйаммын диэн. Хорор билэхтиллэр, хорор атлаһаабын бэйэм, хорор булабын. Тыаттаныын. Тыаҕа эмиэ баар булааччы эбит. Хас биирдии мал бэйэтэ туспа историялаах, сэргэх сэһэннээх буоллаҕа. Иринаҕа эбээтэ Чехияттан аҕалбыт вазата оҕо сааһын санатар. Онно бу ваза наачу этэ урут наһам сырыр этим. Онно кыра дьон бэйэм ачыппытым. Бу ону билэхтээбитэ эн ачыппытын диэн. Бу саамай күндү коллекциям ыллыыр чебайтык хороор бэйэм сото хаалаппын хобугун. Үчүгэй истэргэ. Ирина биэс саастааҕар дьонун кытта Иркутскайтан Тааттаҕа көһөн кэлбит. Иркутскайга оҥоһуллубут эбээтин ыскааба коллекциятын биир бастыҥ, төрөөбүт дойдутун санатар күндү экспоната буолар. Бу ыскааптан сиэттэрэн аны урукку кэминээҕи миэбэли хомуйар баҕа санаалаах. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.